le laboureur, disputant à la mort l'espace de sa terre, y voulant pour sembler la plus large au départ, malgré le vent de l'est et les cris de la guerre, malgré l'éternité posée sur son regard. L'homme qui n'a vieilli que pour rendre féconde l'immensité que lui transmirent ses aïeux, avec un désespoir qui la rend plus profonde, pousse de tout son corps sa chair est sous les cieux. La foudre a beau cent fois éventré son village, dispersé au loin l'ombre de son bétail, il ne fléchira pas, et son noble courage remplira jusqu'au bout la tranchée du travail.